Шупашкарта ӑнӑҫлӑ бизнес меслечӗсем тата тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмелли ҫулсем ятпа регионсем хушшинчи форум уҫӑлчӗ. Кӑҫалхипе вӑл 12-мӗш хут иртет. Пӗтӗм тӗнчери пахалӑх кунне халалланӑ форума Раҫҫейри сакӑр регионтан килсе ҫитнӗ экспертсем, республикӑри предприятисемпе организаци ӗҫченӗсем, пурӗ 200 яхӑн ҫын хутшӑнать. Паян пӗтӗм тӗнчере пахалӑх ыйтӑвӗсене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Предприяти ӑнӑҫлӑ ӗҫлесси продукци пахалӑхӗнчен нумай килет. Пирӗн республикӑра та тӗнче шайӗнчи пахалӑхлӑ продукци кӑларакан предприятисен шучӗ ӳссе пырать. Халӗ ҫакнашкал стандартпа республикӑра вун-вун предприяти ӗҫлет. Республика Раҫҫей шайӗнчи пахалӑх сертификатне илекенсен шучӗ те ҫулсерен ӳсет. Пахалӑх ыйтӑвӗсене тӗрлӗ регионтан килнӗ экспертсем пӗр чӑмӑра пухӑнса сӳтсе яврӗҫ. Форум вӑхӑтӗнче вӗсем пӗр-пӗрин опычӗпе, тӗллевӗсемпе паллашрӗҫ.